Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Нарсоу Абыхәба ишәсырдыруеит иахьатәи ҳдырраҭара злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Адиверсиатә гәыԥ ҳҳәаақәа ирхысит ҳәа аларҵәара змаз аинформациа иазку аԥшаарақәа иахьагьы ирыцҵоуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан иҭахаз ԥшьҩык аԥсуаа рхаҭарақәа шьақәыргылоуп. Очамчыра араион Мықә ақыҭан Леон иорден занашьоу Фазиль Меликьан ибаҟа ргылоуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аԥҵара 7 рзы Урыстәылаҟа дцеит усутә визитла. Атәыла ахада Москва иԥыларақәа мҩаԥигараны дыҟоуп Урыстәыла Ахада иадминистрациеи аиҳабыра реилазаареи рыҟны. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ актәи ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиеви реиԥылара мҩаԥысит, ирылацәажәеит ашәарҭадараҿы аусеицура. Хазы иазааҭгылеит аенергетикатә еимадара. Аиԥылара далахәын Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Ахада ипресс-маҵзура. Иахеижьҭеи Аԥсны амчратә структурақәа Гәылрыԥшь араион Азанҭа ақыҭан изҿу аԥшаарақәа иахьагьы ирыцырҵоит. Адиверсиатә гәыԥ ҳҳәаақәа ирхысит ҳәа аларҵәара змаз аинформациа шьақәзырӷәӷәаша ашьҭақәа ҳамбаӡеит ҳәа Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут иазгәеиҭеит. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба инапхгарала еиҿкааз аԥшаарақәа ирылахәын аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут, аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура аиҳабы Дмитри Дбар, атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Ҭемыр Ахиба. Аԥшаарақәа ахьцоз аҭыԥ ашҟа убасгьы ихалеит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, амилаҭ шәарҭадареи атәылахьчареи рзы апарламенттә еилакы ахантәаҩы Ҭемыр Шергелиа. Ҳҭыхратә гәыԥ Азанҭа иҟарҵаз анҵамҭа шәыдаҳгалоит. Гәылрыԥшь араион Азанҭа ақыҭаҿы зхаҭара шьақәыргылам адиверсантцәа алалеит ҳәа аинформациа иаха атәыла ауааԥсыра иаарылыҩҩит. Агәҭынчымреи уҳәан-сҳәани зцыз ари ажәабжь агәаҭаразы изахәҭоу аусбарҭақәа аусура рнапы адыркит. Дара ашәарыцацәа игәарҭеит ҳәа аинформациагьы ыҟан. Иахьазы макьанагьы аусурақәа ирҿуп, уи ииашоу ииашаму ишьақәырӷәӷәаны иҟаӡам. Азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа Азанҭа ақыҭаҿы иахьагьы аԥшаарақәа ирҿуп. Адиверсантцәа шьхала иӡхыҵит ҳәа аинформациа анроу инаркны еиҿкаан атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба напхгара ззиуаз аштаб. Амчрақәа зегьы Азанҭа ақыҭахь идәықәҵан. Иахатәи аҵх зегьы аинформациа агәаҭаразы аусурақәа ирҿын. Уи иалахәын ашьаҟауаа реиԥш авиациагьы. Иҟоу аинформациала ари ақыҭаҿы адиверсантцәа ыҟан ҳәа ишьақәыргылаӡам. Поступил сигнал о том, что в районе села Азанта охотниками была обнаружена вооружённая группа, с учётом чего были подняты все службы и проводятся мероприятия по поиску и обнаружению данных лиц. Однако в настоящее время каких-либо признаков их присутствия на территории не обнаружено. Поиски продолжаются. По результатам проведённых мероприятий будут сделаны выводы соответствующие. Скорее всего, по тем признакам, которые мы имеем, никакой группы на территории данного района не было. Адгьыл аҿы еиԥш ажәҩан аҟны авертолиотқәа рыла аԥшаарақәа ирыцҵоуп. Шьыжьнаҵы иубаратәы иҟан ақалақь амҩадуқәа рҿы ауааԥсыреи амашьынақәеи абжьааԥны аасҭа ишеиҵаз. Иҟалап уи иахеижьҭеи ирымаз аинформациа ашәара рызцәырнагазаргьы. Иҳәатәуп ауха уҳәан-сҳәан рацәаӡаны ишыҟаз, асоциалтә ҳақәа рҿы иҟам-ианым агәыԥқәа рахь ишырыҩуаз. Адиверсиатә гәыԥ Аԥсны иалалеит ҳәа аинформациа раԥхьаӡа иахьцәырҵыз Урыстәылатәи ажурналист Соловиов ителеграм-канал аҟны ауп. Иазгәаҭатәуп ажурналистикатә ԥҟарақәа рыла уи азнагашьа шиашамыз. Иарбамызт ари ажәабжь зырҵабыргуа ахыҵхырҭа. Убри аан Аԥснытәи аинформациатә хархәагақәа рҿы уи ажәабжь кьыԥхьын, ахыҵхырҭақәа гәамҭакәа. Жәаҳәарада, ари ажәабжь ауааԥсыра азҿлымҳахеит, ашәарагьы рызцәырнагеит. Уҳәан-сҳәан иахылҿиааит аҭагылазаашьа иҵабыргыҵәҟьаны ишәарҭоушәа агәаанагара. Ауха аԥсуа телехәаԥшра иҷыдоу аусбарҭақәа ҳаҽрымаҳдеит, аха иӡбан аинформациа еилкааны аҭак аҟаҵара, ауааԥсыра рылаҳәара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апроект «Ахьӡ азырхынҳәра» аҳәаақәа ирҭагӡаны Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаан иҭахаз ԥшьҩык аԥсуаа рхаҭарақәа шьақәыргылоуп. Убри ашьҭахь иалыршахеит дара рыԥсыбаҩқәеи инханы иҟаз рымаҭәақәеи Аҟәаҟа раагара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Реза Беи Басиаҭ-иԥа Хьибба Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан Ҟрымтәи афронт аҿы деибашьуан, ахысыҩцәа рдивизиа далан, дҭахеит 1942 шықәса рзы. Реза Беи иашьцәа даҽа ҩыџьагьы еибашьуан, аӡәы дҭахеит, ҩыџьа ахабар деибжьаӡит, рыхҩыкгьы аҭаацәара иаламлаӡацызт. Иԥшаау Реза Беи иԥсыбаҩ Ешыра анышә иамадахоит. Дхәын Реза Беи, нас хабарда дыбжьаӡит ҳәа убас ҳзаарыцҳаит ашәҟәы. Абри ааԥынразын ус рҳәеит, Крым поиск иушьҭоуп рҳәеит ҳәа сарҳәан, телефон сырҭаны, нас ҳҽанеимаҳда, абас, абас рҳәеит, амедалион Хьыбба Реза Беи Басиаҭ-иԥа 1915 шықәса ииз, Верхняя Ешыра итәу, ибаҩқәа ҳԥшааит анырҳәа, даара уамашәа иаҳбеит, аиаша шәасҳәап. Иара имаҭәа хәыҷқәа имаз, ичақы, имҳацәгьа, егьи аԥара хәыҷқәакгьы убра иҟан. Сгәы снархьит абри санынахәаԥш. Убригьы, нас, ҳаҩнаҭаҿы акыраамҭа иҟазаауеит, нас иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит, инаганы абри Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҿы иаҳҭап. Акызаҵәык сгәы иалоу, абри саб иахьимаҳаз. Нури Кьыншьым-иԥа Џьапуа ахысратә гәыԥ агвардиеи амшынтә десанти дрылахәын, 1943 шықәса рзы дҭахеит. Анышә дамадоуп Геленџьык аиашьаратә нышәынҭраҿы. Нури еибашьра данцоз аԥҳа диман, аибашьра даныҟаз диоуит аҩбатәи аԥҳа. Аниа илдыруа лаб иҭоурых еиҭалҳәеит. В 41-м году даныргоз смиӡацызт, саб данырга ашьҭахь ауп са саниз. Дахьеибашьуаз дырхәит. Данырхәа агоспиталь аҟны дышьҭан. Агоспиталь аҟны сҭаацәа ианаха, Мамидеи сани ианца, иахьнеиз сааҭк аԥхьа иара дылҩаан афронт ахь ддәықәырҵахьан. Иара инапсахьа аҭӡаҟны иҭыхны, сҭаацәа ԥхыӡ избеит, иахьа иаауеит ҳәа реиҳәеит. Даннеи, уа ишьҭаз апалата аҟны иарҳәеит, абас ирарҳәеит, нас абас иҟалаз ҳәа. Дыргеит, уаҳа дрымбаӡеит, уаҳа ихабаргьы ҳамбаӡакәа дыбжьаӡит, ҳашьҭалан еилаҳкааит, ҳцеит Геленџьик, ҳаҟан, уаҟагьы абас ҳрыдыркылеит, амемориал ахь ҳаргеит, рыхьӡқәа, рыжәлақәа ахьаныз зегьы абас, усҟан убри абольница аҟынтәигьы ҳарҭ иаарышьҭыр акәын, аха иҟазҵодаз, иаазышьҭуадаз, убыржәы убра справкақәа даныԥсы, дахьыԥсыз зегьы, зегьы сырҭеит, абра иқәгылоуп. Тарас Ҳауд-иԥа Ҵәыџьба драдистын, асержант еиҳабы ичын иман, абомбақәа казыжьуаз аҳаиртә архәҭа дахыԥхьаӡалан, дҭахеит 1941 шықәсазы Ельня ақалақь аҿы, уаҟа анышә дамадоуп. 30-тәи ашықәсқәа рзын аҵарахьы дцеит, сельскохозяйственный училище аҵарахьы Ленинград дцеит. Уа дшыҟаз арра иԥхьеит. Арра аниԥхьа, абри аԥырра атәы ала убра дҭалт, дԥырҩхеит. Ишыҟаз, аибашьра иалагеит 41 азын, убысҟан дҭахеит. Ҳара уи сашьа гәакьа иакәын, абла ԥҽыхақәа ҳарҭеит, абасамлиот аԥҽыхақәа. Михаил Борис-иԥа Леиба апулемиоттә взвод акомандаҟаҵаҩыс даман, 1943 шықәса рзы дҭахеит Донецктәи аобласт аҿы, уаҟа анышә дамадоуп. Гәдоуҭа араион, урҭ ҳара ақыҭан аҳаблабацәа Леиаа ргәараҭа иҭыҵыз иоуп Михаил Бата-иԥа Леиба. Ихәыҷы ихьӡ Мышька ҳәа иарҳәон. Леиаа рышьҭраҿы еиҳа иԥшӡаз хаҵан иара аҷкәын. 19 шықәса ихыҵуан арра данцоз. Нас уаҳа ихабар, ақьаадқәа, аписьмоқәа ирыҩуан иаҳәшьеи лареи, Нюся Батовна, ҳа абас иӡбахә анҳмаҳа, аиҳабыра ауаҩԥсы дыбжьаӡит анырҳәалакгьы, нас иӡбахә рҳәаӡом аԥсуаа рҿы. Иахьа ҩышықәса ҵуеит, шьҭа ихабар ҳаҳауеит, аха иахьа сынтәа абарҭ, абри аус иашьҭазы абра Аҟәа иааганы иҟарҵаз иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, избанзар шьҭа ҳгәы ҭынчуп, дахьыҟоу ҳдыруеит, Украина, Украина аибашьра абжьы иахьцо, пятнашка абжьы информациа сышьҭит, иара араион ақыҭа ахьыҟоу, анышә дахьамоу, убрантә адгьыл ааргаратәы иҟалозар. Леиаа рыԥсыжра ахьыҟоу иҭыԥ ҭацәны иҟоуп. Аԥшаарақәа рымҩаԥгараҿы ацхыраара ҟарҵеит Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә, арратә ҵараиурҭа акурсантцәа. 2016 шықәса аахижьҭеи апроект ашьақәырӷәӷәара иалагеит, иӡны иҟақәаз аибашьраан рыԥшаара, аурыстә мемориалқәа рҿы аданныйқәа иҟақәаз ишьақәырӷәӷәаны ҳара иҳарҭон, ҳара еиҿырԥшны, нас ҳара ҳсолдаҭцәа ҳаԥшаауан, ҳара ҳсолдаҭцәа анышьақәҳарӷәӷәалак ашьҭахь, дара рҭаацәа ҳрышьҭалон, анкьа иахьынхоз, аӡәыр дынхома, ааигәа-сигәа издыруаз, иахьцаз рҭаацәа, убыс иԥшаауа, егьиуа ишьақәырӷәӷәо, нас дара ԥшааны ишьақәзырӷәӷәо бӷьыцқәа рыҭо, убыс аусурақәа мҩаԥаҳгон. Уажәшьҭарнахыс ԥшьҩык аибашьцәа бжьаӡны иҟоуп ҳәа иԥхьаӡаӡам, дара анышә иахьамадоу еилкаауп, уи шьақәзырӷәӷәо ашәҟәқәа ыҟоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион Мықә ақыҭан ԥасатәи ачаитә совнхара ахьыҟаз анышә дамадоуп жәабран мза 1993 шықәса рзы Мыркәыл ақыҭан иҭахаз Леон иорден занашьоу Фазиль Меликьан. Аерманцәа рхеилак ацхыраарала аибашьҩы ибаҟа ргылан, иҳаҭгәын иаакәыршаны аанда ҟаҵан. Еиҭеиҳәоит Алиас Корсаиа. Мықә ақыҭа ԥасатәи ачаи совнхара ахьыҟаз ииз иааӡаз Фазиль Меликьан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага 32 шықәса ихыҵуан. Иара еиԥхьхәыцрак ҟамҵакәа аибашьра аԥхьатәи амш инаркны днарылагылеит абџьар иаҵагылаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Фазиль Меликьан арра амаҵзура ихигон акәылӡтәы техника архәҭақәа рҟны. Аԥсуа еибашьцәа аӷацәа ирымырхыз атехника аныҟала иара атанк дақәтәеит. Деибашьуан Аԥсны афырхаҵа Заур Зарандиа анапхгара зиҭоз Маркулатәи абаталион аилазаараҿы. Ихы рылаирхәхьан акыр аҵакы ӷәӷәа змази ашәарҭара зцызи аоперациақәа маҷымкәа. Аибашьҩы гәымшәа Фазиль Меликьан дихцәажәо Аԥсны афырхаҵа Заур Зарандиа иҳәеит, иара данҭахоз аҽны ацәалашәара шиоухьаз. Аӷацәа рнапахьы иааганы ирымаз Маркул ақыҭа аҳаблақәа руак аҭарцәраан аԥсуаа иҵарҵахьаз аминақәа ирывганы акәылӡтәы техника игеит Фазиль Меликьан. Анаҩс дхынҳәны аштаб ахь дшаауаз итанк арҭҟәацга ақәшәеит. Аибашьра ианалага аҽны инаркны Маркул аҳа дҳадгылан. Абри афырхаҵак еиԥш абас ишьҭахьҟа дымигьежьӡакәа, аразведка ахьымоу уахь дцон, иоуҳәо зегь ҟаиҵон. Абри амза 27 рзыҳәа Маркул апосиолок ргеит дара, 26 рзы. 27 рзы убри ҳарцәоит ҳәа ҳалагеит. Атанкқәа бжьыганы инагатәын ҳа ҳминақәа ирықәымԥаларц азыҳәа. Ари Фазик иасҳәеит, уара абас аԥхьа угыланы уцоит, сҳәеит, аминақәа шьҭаҵаз уароуп, сҳәеит. Иахьа сҭахоит сара, иҳәеит. Уара зегь ҳҭахаргьы, ҳаҷкәынцәа убрахь иҟоуп, сҳәеит, ду. Иҭаҳарцәыроуп посиолок, аӡәы дҳазгозар дааҳгароуп, иҳаԥсахроуп, ҳамҵар ԥсыхәа ҳамаӡам, сҳәан, дцеит. Атанкқәагь бжьиган дгьежьны дшаауаз, аснариад иқәшәан дашьит. Аибашьҩы гәымшәа усҟан анышә дамардеит иқыҭа гәакьаҟны, анаҩс лыԥсҭазаара далҵит иара иан. 202 ихшареи акыр шықәса раахыс Урыстәыла инхоит. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы Леон иорден занашьоу Фазиль Меликьан инышәынҭра гәыгәҭажьын. Афырхаҵа иҳаҭгәын хылаԥшрада ишыҟаз атәы раҳәан Аԥсны еиҿкаау аерманцәа рхеилак ахаҭарнакцәа. Ахеилак ахантәаҩы Алик Минасиан ихахьы игеит араҟа абаҟа ргыланы агәара акәыршаны аҟаҵара. Убри анаҩсгьы иара иԥсахит Фазиль Меликьан аҵара ахьиҵоз Мықәтәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟны аԥенџьырқәеи ашәқәеи. Иахьа Очамчыра араион анапхгареи аибашьра аветеранцәеи аерманцәа рхеилак ахаҭарнакцәеи ашкол хәыҷқәеи аҭааит иҭахаз аибашьцәа рбаҟеи аибашьҩы фырхаҵа иҳаҭгәыни. Ишьҭарҵеит ашәҭқәа, иааҭгылеит урҭ ргәалашәара аҳаҭыр азы. Анаҩс абжьаратә школ ахыбраҿы аҵаҩцәа аԥхьеит аибашьра иалиааз ажәеинраалақәа, ирҳәеит ашәақәа. Еизаз рҿаԥхьа дықәгыло Алик Минасиан иазгәеиҭеит ари ашкол аԥхьаҟагьы хылаԥшрада ишаанимыжьуа. Я был такой же маленький, как вы. Я закончил школу, ну, на нашу родину пришла беда. Вступили, можно сказать, фашисты. И вместе с друзьями пришлось, сперва Гагру оккупировали, пришлось выехать, так как была ситуация определённая. А после, как Гагру освободили, вступил в вооружённые силы Республики Абхазия. Дал Боженька, сохранил мою жизнь, но я потерял очень много своих друзей. Во время войны, после войны. И вся моя память идёт к тому, что, что бы я ни делал, зарабатывая денег, всё я хочу тратить на благие дела, для того, чтобы вы в будущем ничего не чувствовали. Я больше бы зарабатывал, больше бы тратил. Но то, что зарабатываю, поверьте, 80% я трачу на благо наших детей Республики Абхазия, не разделяя национальности и всё. Потому что весь мой круг был интернациональный. И я хочу сегодня сделать так, чтобы, пока моя возможность есть, и став сегодня председателем армянской общины, воссоединять людей, чтобы все мы жили в одной большой семье. А эта большая семья называется Республика Абхазия. Аибашьра адәаҿы иаарԥшыз агәаӷьреи афырхаҵареи рзы Фазиль Меликьан данҭаха ашьҭахь ианашьан Леон иорден. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсҭазаара далҵит адирижиор, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьаз, аҵарауаҩ, афольклорист, Аԥсны аҟазара зҽаԥсазтәыз аусзуҩы Иван Сафар-иԥа Шамба. Иара илагала дуун амузыка афольклортәи аетнографиатәи аматериалқәа рыҭҵаареи реиқәырхареи рус аҟны. Аԥсны акультура аминистрра гәалсрыла ирыдышшылоит Иван Шамба иҭынхацәеи иҩызцәеи. Ҳдырраҭара хыркәшамҭаз ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, абҵара 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынла аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Уахынла 7-12, ҽынла 13-18 градус иԥхаррахоит, амшын ӡаҟәандара 19 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.